Wel, bore da bawb. Bore da. Na i drio eto. I rhai o'n chi sy'n adre, dau beth. Yn gynta, mae newyddion da bod fi'n y ffrant heddiw, achos dwi ddim wrth y ddesg yn anghofio gwasgu'r botwm. Okay? Ond yr ail beth yw, dych chi'n cael unrhyw teimlad yng pa mor swnllid mae yn yr adeilad. So, ond mae wedi tywelu nawr. So, da iawn. Bore da bawb. Da iawn, mae'n teimlo fatha dosbarth ysgol yn dydi. Na, mae'n hyfryd cael cwmni yma ag adre, gan bod rhywun call yn gwasgu'r bitymau. Dyn ni wedi dod yma i addoli. Dyn ni wedi dod yma i ganolbwyntio ar yn arglwydd Iesu Grist. A jyst i'n helpu ni wneud hynny, dwi jyst am ddarllen un adnod, a fydd e'n dod i fyny ar y sgrin, mae'n adnod cyfarwydd iawn o'r llythyr at yr Hebreaid. A jyst ewch i ni dawelu a ffocwsio ar yr arglwydd Iesu a meddwl am y geiriau hyn. Rhaid i ni hoelio'n sylw ar Iesu. Fe ydy'r pencampwr a'r hyfforddwr sy'n perffeithio ein ffydd ni. Mwyn profi'r llawenydd o ddoi flaen, dyma fe'n dal ei dir ar y groes, gan wrthod ystyried y cywilydd o wneud hynny, a bellach mae'n eistedd yn y sedd anrhydedd ar yr ochr dde i orsedd Duw yn y nefoedd. Arglwydd Iesu, dyn ni eisiau troi at ti y bore yma. Dyn ni eisiau hoelio'n sylw ni arno ti. Dyn ni eisiau clywed dy lais di. Dyn ni eisiau canu dy glod di. Amen. Dewch i ni godi i ganu gyda'n gilydd. Ei cariad sy'n fwy, drech na'r tywyllwch yn newydd bob dydd, mae'n beiau yn llawer ei cariad sy'n fwy. Pa gariad all beidio a chofio ein bai, ac ein holl wybodol ni chyfrant o'i blaen, i ddyfder y moroedd ei teflir i gyd. Mae'n beiau yn llawer ein gariad sy'n fwy. Drodir Ion ei gariad sy'n fwy. Yn drech na'r tywyllwch yn newydd bob dydd, mae'n beiau yn llawer ei gariad sy'n fwy. Pa fyned sy'n aros tra'n crwydro awn, y tad sydd mor dyner sy'n galw ni nawr, roi'r groeso i'r gwanaf, i'r budraf y clawr. Mae'n beiau yn llawer ei gariad sy'n fwy. Glodir Ior ei gariad sy'n fwy. Yn drech na'r tywyllwch yn newydd bob dydd, mae'n beiau yn llawer ei gariad sy'n fwy. Ac o'r fath eilio ni ar ofyr i ni, ei waed oedd y taliad, ei bywyd y Grist, yn sefyll dan fyled sy'n ormod i ni. Mae'n beiau yn llawer ei gariad sy'n fwy. Glodir Ior ei gariad sy'n fwy. Drech na'r
tywyllwch, newid bob dydd, mae'n beiau yn llawer ei gariad sy'n fwy. Glodi'r Ior. Glodi'r Ior, ei gariad sy'n fwy. Drych na'r tywyllwch, newid bob dydd, mae'n beiau yn llawer ei gariad sy'n fwy. Arglwydd, dyn ni'n diolch i ti yn y byd hyll diflas yma. Dyn ni'n byw yno fe. Wyt ti'n drech na'r tywyllwch. Mae dy gariad i'n anhygoel. Cyn i mi ddeudrin gair fe gennais dros o fi. Ti di bod mor dda i mi. Cyn i ma'n adlu mewn, anadlais arna i. Ti di bod mor hael ata i. O, mae mor rhyfeddol, mor aruthrol, gariad gwyllt yn niw. O, mae'n brwydro'n ddyfal, chwilio amdanaf heb y naw. Allwn i'm dalu, dwi'n yn ei heiddi, edo'r oes dy hun i mi. O, mae mor rhyfeddol, mor aruthrol, gariad gwyllt yn niw. Elin o ni, brwydrais dim hachub i. Ti di bod mor dda i mi. Roedd yn teimlo'n ni werth, telais dy bris i gyd. Ti di bod mor hael ata i. O, mae mor rhyfeddol, mor aruthrol, gariad gwyllt yn niw. O, mae'n brwydro'n ddyfal, chwilio amdanaf heb y 99. Allwn i'm talu, dwi'n yn ei heiddi, edo'r oes dy hun i mi. O, mae'n mor rhyfeddol, mor aruthrol, gariad gwyllt yn niw. Dim cysgod heb ei oleio, mynydd heb ei ddringo, ti'n chwilio amdana i. Sdim wal nawn ei ei dymchwel, celwys i ddiogel, ti'n chwilio amdana i. Sdim cysgod heb ei oleio, mynydd heb ei ddringo, ti'n chwilio amdana i. Sdim wal nawn ei ei dymchwel, sy'n ddiogel, ti'n chwilio amdana i. O, mae'n mor rhyfeddol, mor aruthrol, gariad gwyllt yn niw. O, mae'n
99, allwn ni'n talu, dwi'n yn ei heiddi, edo'r oes dy un i mi. O, mae'n mor rhyfeddol, mor aruchno, gariad gwyllt yn niw. Mewn ymateb i hynny oll, sut ydyn ni'n ymateb? Dyn ni'n ymateb trwy ddeud bod ni'n digaru di. Dyn ni'n ymateb trwy ddeud bod ni eisiau dynabod di a daddoli di'n well. Mi fod mo'i gobaith ddim am fangen mai dy air yn glir am beth does neb ond Iesu. O farw'n byw yn eiriol nawr yn dair a thwaith mae'n cariad di gall calon wan gael ei boddhau am beth ond neb ond Iesu. Rwyf am dynabod Iesu fy Iwr, brenin y nefoedd am hyn a'i di. Roedd a fy ngorau am tryson i gyd. Iesu i'th nabod di, nath nabod fwy. Derbyn gwawd am denw di, nid oes cywilydd na dim ond yn sefyll gyda mi drwy foes am beth mae finig Iesu. Rwyf am dynabod Iesu fy Iwr, brenin y nefoedd am hyn a'i di. Roedd a fy ngorau am trysor i gyd. Iesu i'th nabod di, ath nabod fwy. Fel tôn ar ôl tôn ar y cefnor, fel rhyd tywod man ar y lan. Mae'n harddwch a'ch sblanded i ddiwedd, o Iesu mae dynabod fwy. Fel tôn ar ôl tôn ar y cefnor, fel rhyd tywod man ar y lan. Mae'n harddwch a'ch sblanded i ddiwedd, o Iesu mae dynabod fwy. Rwyf am dynabod Iesu fy Iwr, brenin y nefoedd am hyn a'i di. Roedd a fy ngorau am tryso
nabod. Arglwydd Iesu, dangos dy hun i ni heddiw. Gwna dy hun yn real i bob un ohono ni. A boed i bob dim sy'n digwydd yma, fod dy glod di. Amen. Dewch yn eistedd. Wel, bore da bawb. Diolch yn fawr iawn i Arwel a'r band am arwain yr addoliad bore yma. Mae'n hyfryd gweld pawb sydd yma a helo i bawb sy'n gwylio adre hefyd. Croeso i ffrindiau sydd yma o bellafion ddeiar, holl ffordd o Morfa Nefyn. Ac i unrhyw un sydd wedi bod i bregethu am 2:00 y prynhawn, yn Rhos Hirwain, yn ganol mis Tachwedd, allai ddeud bod Morfa Nefyn yn bell iawn. Ond mae'n hyfryd eich cael chi yma. A croeso unrhyw un sydd yma am y tro cyntaf hefyd. Mae wirioneddol hyfryd eich cael chi yma gyda ni. Jyst chydig o gyhoeddiadau cyn bod ni yn mynd ymlaen. Gan bod hi'n hanner tymor, mae calendar yr eglwys chydig bach yn fwy tawel wythnos yma. Dydy'r grwpiau cymuned sêr bach na'r clwb ieuenctid yn cyfarfod wythnos yma. Ydy Cawl a Chwmni'n cyfarfod? Cawl a Chwmni dal i fynd. A i ddweud y gwir, tro diwethaf nathon ni wneud Cawl a Chwmni adeg gwyliau ysgol, oedd yn hyfryd oedd, achos oedd teuluoedd a plant wedi gallu dod. So mae'n groeso cynnes i unrhyw un ddod i Cawl a Chwmni, ond yn arbennig falle croeso i deuluoedd wythnos yma gan bod ysgolion ddim mlaen. Wedyn, heno mae Cari Cersalem a y ffocws heno yw cyfweliad gyda Sian Rhys. So mae Sian yn dod nôl ato ni heno i rannu chydig bach am ei profiad a rhannu chydig bach am ei galwad a'i gwaith ar hyn o bryd efo Gymdeithas y Beibl. So 6:00 heno Cari Cersalem, y croeso cynnes i hwnna. A ddylwn ni ddweud hefyd bod mae yna gwahoddiad wedi mynd i eglwysi eraill ymuno yn y sesiwn heno, so falle bydd yna rhai gwynebau newydd i chi yma heno, felly cofiwch croesawu nhw os oes yna bobl newydd yn dod. Wedyn, y beth arall o'n eisiau tynnu sylw ato, dyma casgliad heddiw a dros yr wythnos i ddod yn mynd tuag at gwaith Tea Fund, sydd yn rhan o DEC sy'n neud gwaith relief dwys iawn ar hyn o bryd yn Twrci a Syria. Felly mae ffordd allwch chi roed yn y plat casgliad ar y ffordd allan ar y diwedd, allwch chi roed drwy neges destun ar y manylion sydd ar y sgrin, neu allwch chi ar ôl mynd adre, os ydych chi eisiau rhoi trwy stewardship, allwch chi fynd ar yn gwefan ni, clicio rhoi, a mae modd rhoi rhoddion one-off, a pan ydych chi'n neud hynna, mae yna bocs i teipio mewn, chybod, deargryn neu Tea Fund, neu rhywbeth yn y bocs i ni wybod tuag at yr apel yma ma'ch rhoddion. So, newn ni gadw hwnna ar agor tan Sul nesa. Ond dwi'n meddwl un o'r pethau fwyaf grymus da ni'n gallu neud hefyd ydy gweddio dros y ddwy wlad yma, yn arbennig dros gwaith Tea Fund da ni'n casglu ar ei gyfer. Felly, newn ni blygu pen nawr a cyflwyno hwn mewn gweddi yr arglwydd. O Dduw Dad, da ni weithiau'n yn teimlo yn wyneb y fath trasiedi ac argyfwng be allwn ni wneud. Ond i ni yn cyflwyno fe i ti, o Dduw Dad, y Duw sydd yn gallu dangos trigaredd trwy ddioddefaint, y Duw sy'n gallu dangos llygedyn o obaith trwy dywyllwch y byd yma. A dyna yw yn gweddi ni o Dduw Dad. A da ni'n arbennig yn gweddio dros partneriad Tea Fund sy'n gweithio yn Twrci a Syria. Da ni'n gweddio am heddwch yn y ddwy wlad. Da ni'n gweddio dros eglwysi y ddwy wlad, y bydden nhw'n bod yn hadau gobaith mewn sefyllfa
hollol doredig o Dduw Dad. O Dduw Dad, da ni jyst yn cyflwyno sefyllfa yma i ti. Toran calonau dros beth sy'n torri dy galon di yn y sefyllfa yma. Ac i ni jyst yn gweddio bod dewyllus di'n cael ei wneud. Hyd yn oed pa mae'r cefndir yn dywyll. Yn enw Iesu, amen. Iawn, so mae'r plant mynd i fynd lawr grisiau nawr. Diolch i Eleri sy'n arwain y gwaith plant bore yma. So newn ni jyst cael munud bach o downtime nawr i'r plant mynd adre a gewch chi ddeu helo wrth rhywun sy'n ystod dros nesau chi a wedyn newn ni ail ddechrau mewn munud. Iawn te ffrindiau. So newn ni barhau bore yma gyda'n cyfres ni yn mynd trwy llythyrau 1, 2 a 3 Ioan. Whistle stop tour ydi o. Da ni ddim yn edrych yn fanwl ar pob penod, ond da ni jyst yn tynnu ambell i beth allan o bob penod. So da ni wedi cyrraedd penod olaf 1 Ioan bore yma. A wedyn, di Sul nesa, fydd Hannah yn mynd yn ei mewn i 2 Ioan. So mae darlleniad bore yma yn dod o 1 Ioan penod 5 ar nodau 1 i 12. Mae pawb sy'n credu mae Iesu ydy'r Meseia wedi cael ei genu'n blant i Dduw. Ac mae pawb sy'n caru'r tad yn caru ei blentyn hefyd. Dyn ni'n gwybod ein bod yn caru plant Duw os ydyn ni'n caru Duw ac yn gwneud beth mae e'n ei ddweud. Mae caru Duw yn golygu bod yn ifedd iddo. A dydy hynny ddim yn anodd am fod plant Duw yn ennill y frwydr yn erbyn y byd. Credu sy'n rhoi'r fuddugoliaeth yna i ni. Pwy sy'n llwyddo i ennill y frwydr yn erbyn y byd? Dim ond y rhai sy'n credu mae Iesu ydy Mab Duw. So jyst newid sylwi bod yr adnodau i gyd ddim ar y sgrin gyda fi. Iesu Grist, daeth yn amlwg pwy oedd pan gafodd ei fydyddio a dŵr. A phan gochodd ei waed ar y groes. Nid dim ond y dŵr, ond y dŵr a'r gwaed. Ac mae'r ysbryd hefyd yn tystio i ni fod hyn yn wir. A mae'r ysbryd ydy'r gwir. Felly dyna 3 sy'n rhoi tystiolaeth. Yr ysbryd, dŵr y bedydd, a'r gwaed ar y groes. Ac mae'r 3 yn cytuno ei gilydd. Dyn ni'n derbyn tystiolaeth pobl, ond mae tystiolaeth Duw cymaint gwell. Dyma'r tystiolaeth mae Duw wedi rhoi am ei fab. Mae pawb sy'n credu y Mab Duw yn gwybod fod y tystiolaeth yn wir. Ond mae rhai sy'n gwrthod credu yn gwneud Duw ei hun yn galwyddog. A mae bod wedi gwrthod credu beth mae Duw wedi dystio am ei fab. A dyma'r dystiolaeth. Mae Duw wedi rhoi bywyd tragwyddol i ni. Ac mae'r bywyd hwn i'w gael yn ei fab. Felly os ydy'r mab gan rywun, mae'r bywyd ganddo. Ond does dim bywyd gan y rhai dydy'r mab ddim ganddyn nhw. Wel, dyn ni'n ailafel yn y llythyr yma efo'n gilydd bore yma. A mae hwn yn lythyr gath ei sgwennu i Gristnogion, i eglwysi yn ardal Ephesus oedd yn mynd trwy ryw fath o grisis.
A da ni'n gwybod mae un elfen o'r crisis yna oedd crisis ffydd. Yn benodol, fod nhw wedi dod dan ddylanwad a thrawon, oedd yn dysgu nhw mai nid Iesu o Nazareth oedd y Meseia. Ac yn ddigon naturiol, tasech chi wedi credu mai Iesu oedd y Meseia, a bod rhywun yn dod i weithio chi, na, dych chi'n anghywir, nid Iesu oedd y Meseia, yn naturiol. Mi fydde hwnna yn eich arwen chi i gael wobl bach. Bydde hwnna yn eich arwen chi falle i ofyn cwestiynau dwys falle am y ffydd. A mi oedd hwn wedi arwain i bach o crisis, bach o argyfwng ymhlith y Cristnogion yma yn ardal Ephesus. Oedd falle wedi arwain rhai i roed i ffydd mewn pethau eraill. Wedi arwain rhai i roed i ffydd mewn pobl eraill. A falle oedd hyd yn oed wedi arwain rhai i gochi i ffydd yn llwyr. Nawr, ar un wedd, mae cwestiynau ffydd a hyd yn oed amheuon yn rhan o'r bywyd Cristnogol, yn dydy? Hynny yw, da ni gyd weithiau yn dydan yn gofyn cwestiynau mawr. A da ni gyd weithiau yn reslo efo amheuon. A mae hwnna'n rhan o daith ffydd i bawb. Ond weithiau, mae amheuaeth y cwestiynau yn gallu arwain i ddymchwel ffydd rhywun. Yn arbennig falle pa mae'r hyn sy'n cael ei gwestiynu ydy carreg sylfaen ffydd ei hun, fel oedd yn digwydd yn yr eglwysi yma yn Ephesus. Doedden nhw ddim nid rhyw gwestiynau bach oedd yn cael eu cwestiynu yn eu plith nhw a gan yr athrawon yma oedd wedi dod dan. Ond nhw ddim yn trafod, chybod, ydyn ni'n mynd i gael pwlpid pren neu perspecs. Chybod, nid cwestiynau arwynebol fel yna. Nid ydyn ni'n mynd i ganu ymynau hen neu newydd. Nid cwestiynau fel yna, ni awn i drafod yn ei lle. Ond dyn nhw ddim yn gwestiynau, chybod, sy'n mynd i arwen rhywun i ddymchwel i ffydd yn llwyr gobeithio. Ddim yn gynnu ni broblem. Ond mi oedd y cwestiwn oedd y Cristnogion yma'n holi yn Ephesus, oedd yn gwestiwn oedd ynglyn â carreg sylfaen ffydd ei hun. Sef y cwestiwn yna, pwy ydy Iesu Grist? Y cwestiwn sy'n helpu ni ateb pob cwestiwn arall. Dyna pam mae thema fawr y llythyr yma, un Ioan, yw yn syml iawn, mae Iesu o Nazareth yw'r Meseia. A mae Ioan jyst yn ailadrodd hyn mewn sawl ffordd. Mewn un pennod mae'n siarad am Iesu fel y goleuni. Mewn pennod arall mae'n sôn am gariad Iesu o Nazareth. Mewn pennod arall mae'n sôn am sut dyle yn holl syniad ni o gariad at yn gilydd ddod allan yn gyntaf o'n dealltwriaeth ni a'n profiad ni o gariad Iesu. Ond basically mae i gyd yn dod allan o'r cwestiwn ai jyst athro da oedd hwn, neu ai dyma oedd y Meseia. Yr un sydd wedi dod i achub y byd i gyd. Yr un sydd wedi dod i iachau clwyfau pob un ohono ni. Ac os echwn ni ateb y cwestiwn yna, mae Iesu yw y Duw ddyn, y Meseia, yna fydd hwnna'n help i ni wedyn dechrau gweld popeth arall mewn bywyd trwy y lens cywir. Ond, os newn ni gochi ffocws ar hynna, mi fydd lot o bethau eraill hefyd yn dechrau ffracturo yn yn meddwl, yn bywyd hefyd. A dyna mae'n siŵr oedd wedi dechrau digwydd i'r Cristnogion yma yn Ephesus. Nawr, mae rhai ohonoch chi yn gwybod fod ni wedi cael tipyn o waith wedi gwneud yn y tŷ dros yr wythnosau diwetha. Mae e wedi bod yn fendith, ond hefyd yn stressful iawn hefyd i unrhyw un sydd wedi cael gwaith wedi wneud yn y tŷ. Dwi'n gwybod bod mae nifer o bobl fan hyn wedi cael waliau wedi taro lawr yn eu tai dros y blynyddoedd diwetha. Ac bore dydd Sadwrn diwetha, nes i daro mewn
i gyn berchenog y tŷ da ni wedi prynu. Ac oedd hi wedi sylwi bod skip tu allan y tŷ. A dyma hi'n gofyn da chi'n cael gwaith di wneud ar y tŷ? A wedais i, ydyn, mae'r wal wedi dod i lawr, meddwl fi. A dyma hi jyst yn mynd i rhyw panic mawr. Achos oedd hi'n meddwl bod wal wedi cwmpo lawr, bod subsidence neu rhywbeth. A wedi dyma fi'n goffod, na, da ni fwriadol wedi taro wal i lawr. A wedyn ti'n gweld hi, yn poeni bod ni'n mynd i siwio hi am werthu tŷ efo defects i ni neu rhywbeth. Ond... Ac i chi sydd wedi taro wal i lawr yn eich tŷ, mae na rai waliau yn eich tŷ sydd jyst yn waliau pren. Ddim yn dal dim byd fyny, maen nhw jyst yn torri'r space i fyny. Ond mae gyda chi rai waliau yn be maen nhw'n galw'n supporting walls. Ac oedd y wal o'n i eisiau taro lawr yn supporting wall. A dyna pam, fyddwch chi'n falch o glywed, bod ni wedi cael rhywun o building control allan i wneud yn siŵr bod ni'n wneud o'n y ffordd iawn. A'r peth am supporting wall yw, mae'r wal yn gwireddu pwrpas mwy na jyst y wal ei hun. Hynny yw, mae e'n dal popeth arall i fyny. A'r rheswm pam oedd y crisis yma i'r Cristnogion yn Ephesus mor ddifrifol, a pan bod awdur y llythyr yn ail bwysleisio dro ar ôl tro mae Iesu oedd y Meseia, oedd mae y gred yma, mae Iesu o Nazareth yw y Meseia, yw supporting wall y ffydd Cristnogol. Dwi am fynd gam ymhellach a dweud mae'r gred mae Iesu yw y Meseia ydy supporting wall yn bywydau ni. Fel unigolion, ac fel eglwys. Os da ni'n meddwl bod ni'n gallu taro fo lawr, neu symud e'r neilltu, neu cael popeth i balans o rhywbeth arall, yna falle bydd yn edrych yn iawn am sbel, ond wedyn, unrhyw un sydd wedi taro supporting wall lawr ddim yn y ffordd iawn, byddwch chi'n gwybod bod yna cracks yn dechrau dangos. Byddwch chi'n gweld bod y tŷ yn dechrau gwyro mewn ffordd na ddyle fe. Iesu, neu does dim sôn am supporting walls yn y Beibl, ond mae yna sôn am Iesu fel carreg sylfaen. Fel y carreg glo sy'n dal yr holl strwythyr at ei gilydd. A Iesu yw hwnna. Yn yr adnod cyntaf nes i ddarllen gyna, oedd e'n dweud, mae pawb sy'n credu mae Iesu ydy'r Meseia wedi cael ei genu'n blant i Dduw. Credu mae Iesu yw'r Meseia, yw dechrau y ffydd Cristnogol. Y ffydd yma, mae Iesu yw'r Meseia, yr un sydd wedi dod i'n hachub ni o bopeth. Ie, achub ni o'n pechodau, y pethau da ni wedi gwneud yn erbyn yn gilydd ac yn erbyn Duw, ond hefyd achub ni o bob poen, achub ni o bob tywyllwch, achub ni o bob kraith da ni yn ei gario. A da ni'n gwybod hynna oherwydd erbyn adnod 4, mae'n mynd mlaen i ddweud, mae credu yn Iesu sy'n rhoi'r fuddugoliaeth yna i ni. Pwy sy'n llwyddo i ennill y frwydr yn erbyn y byd? Dim ond y rhai sy'n credu mae Iesu ydy Mab Duw. Drwy roed yn ffydd yn Iesu, dyw e ddim yn ffydd. Oes, mae yna elfen o ffydd Gristnogol da ni dal i ddisgwyl ymlaen ato fe pan fydd Iesu yn dod yn ôl. Ond mae'r fuddugoliaeth eisoes wedi ei ennill. Pan nath Iesu farw ar y groes, nath o ddelio efo pechodau ddoe, heddiw a fori. Pan nath o atgyfodi, nath o ennill y fuddugoliaeth dros holl dywyllwch y byd. Ac wrth gwrs mae yna elfen da ni dal i ddisgwyl mlaen amdano, ond da ni eisoes yn fuddugol trwy Iesu. A mae hwnna'n newid yn osgo ni, yn dydy? Mae hwnna'n golygu yn bod ni nawr yn gallu byw fel pobl rhydd. Mae yna gan dda gan Dafydd Iwan o'r enw bod yn rhydd.
A beth yw e? Ydy can wleidyddol yw e, so dwi'n mynd i sort of paraphrasio fo rwan mwyn ffitio'r ddelwedd yma. Ond ystyr y gan yw, mae'r Cymru yn cwyno bod nhw dan fawd Lloegr trwy'r amser a bod ni eisiau bod yn wlad annibynnol, ond da ni ddim yn gwlad annibynnol eto, ond psychologically, da ni'n mynd i fyw fel tasau ni yn rhydd. A mae'r geiriau gan yn mynd, dwi wedi penderfynu, a da o beth yw hynny, dwi wedi penderfynu bod yn rhydd. A dwi am awgrymu bod y fath mindset yn bosib i'r Cristion. Wrth gwrs, mae yna bechod dal i ddangos ei hun yn bywyd ni. Wrth gwrs, mae tywyllwch y byd yma dal yn effeithio arna ni. Ond oherwydd buddugoliaeth Iesu, does dim rhaid i'r pechod ddiffinio pwy ydyn ni, does dim rhaid i'r tywyllwch yn trechu ni, oherwydd bod ni wedi penderfynu bod yn rhydd gan bod Iesu eisoes wedi ennill y fuddugoliaeth ar y groes a trwy ei atgyfodiad. So tro nesaf glywch chi Dafydd Iwan ar y radio, dwi wedi penderfynu bod yn rhydd. Da ni'n rhydd yn ysbrydol, hyd yn oed os da ni ddim yn rhydd yn wleidyddol. Ie, lle dwi'n mynd nawr? Dwi'n mynd off y sgript yn llwyr fan hyn. Dafydd Iwan on the mind. Ie, so wedyn, mae'r darn yn mynd mlaen wedyn erbyn adnod 6 a 7. I sôn, i bwysleisio eto Iesu Grist, a fod yna dystiolaeth am Iesu Grist. Fod y dystiolaeth amlwg fod e wedi marw ar y groes, bod e wedi atgyfodi, fod ei fedydd e hefyd yn dystiolaeth, achos trwy pan gath Iesu Grist i fedyddio, oedd e'r moment yna lle mae'n derbyn eneiniad y tad yn y nef, bod hwnna'n dystiolaeth. Ond wedyn mae'n mynd mlaen hefyd i ddweud, ac mae'r ysbryd hefyd yn tystio i ni fod hyn yn wir. A mae'r ysbryd ydy'r gwir. Felly dyma 3 sy'n rhoi tystiolaeth. Yr ysbryd, dŵr y bedydd a'r gwaed ar y groes. Ac mae'r 3 yn cytuno gyda'i gilydd. Ysbryd, dŵr y bedydd a'r gwaed ar y groes. Mae'r 3 yn tystio, mae'r 3 yn cytuno efo'i gilydd. Nawr mae'r adnodau yma'n adnodau cymhleth, a nes i droi at ambell lyfr yn ystod yr wythnos ac o'n nhw i gyd yn dehongli fe mewn ffordd wahanol, felly dyma nehongliad i. Neu dyma o leia sy'n mae Duw wedi siarad gyda fi allan o'r adnodau yma wythnos hyn. Y 3 peth yma, ysbryd, dŵr y bedydd a gwaed y groes. I fi be bynnag, dyma sut nath Dduw siarad efo fi. Mae'r 3 peth yma'n cynrychioli 3 peth pwysig yn y bywyd Cristnogol. A 3 peth sy'n mewn rhyw fath o tensiwn creadigol gyda'i gilydd i gynnal ffydd iach yn yr arglwydd Iesu. Fel dwi wedi rhannu efo chi o'r blaen, ges i'r fraint o gael fy magu mewn teulu Cristnogol. Dwi ddim yn cofio amser pan o'n i ddim yn credu mewn Duw. O'n i wastad yn credu mewn Duw. Ges i'n fraint o magu mewn eglwys oedd yn rhoi pwyslais mawr ar y Beibl, pwyslais mawr ar athrawiaeth dda galfinaidd Gymraeg. O'n i'n clywed sôn am Thomas Charles, fel tase fe'n wncl yn y teulu, chyfod. Dyma yw'r ddiwynyddiaeth dda Gymreig ges i yn fagu ynddo fe. Mae yna lun ohono fi fel babi ym mreichiau gwraig Martin Lloyd Jones. Dyna'r math o fagwraeth dda ddiwynyddol ges i. O'n i'n credu y pethau i gyd. O'n i'n credu'r holl bethau sound yma. O oedran ifanc iawn, o'n i'n deall fan hyn, o'n i'n gwybod y cwestiynau i gyd, o'n i'n oedran ifanc, o'n i'n allan i ddeitha chi pwy oedd Iesu, pechod, maddeuant, barn, efoedd, uffern, yr ail ddyfodiad a popeth yn y canol. I knew all the answers. O'n i'n credu, ond eto oedd gennau fwy i brofi. A mae yna wahaniaeth yn does rhwng just gwybod y pethau
ynglyn â'r ffydd Gristnogol a profi cariad a maddeuant a derbyniad Iesu go iawn yn does. Cofio clywed unwaith, a dwi wedi rhannu'r y stori yma o'r blaen. Mae un ffordd o ddeall y gwahaniaeth rhwng gwybod ac adnabod yw'r gwahaniaeth rhwng pan chi'n meddwl am ffrwt salad. Achos i chi'n gwybod mae bod tomato yn ffrwyth, ond yr adnabyddiaeth yw gwybod i beidio roi mewn ffrwt salad. Mae ddau beth hollol wahanol yn dydi, tyfod. A mae yna wahaniaeth rhwng just credu y ffeithiau a profi yr adnabyddiaeth yna o Iesu hefyd. A'r ysbryd sy'n gallu troi y credu ffeithiau yn brofiad go iawn o gariad Crist. A weithiau, fe i awgrymu bod yna duedd ganddo ni fel Cristnogion weithiau, o feddwl bod rhaid chi ddewis un ochr dros y llall, bod chi'n bobl sy'n rhoi y pwyslais i gyd ar gredu y pethau iawn, neu mae gyda chi rai Cristnogion sy'n falle a tuedd i roi pwyslais i gyd ar y profiad, ond edrychwch ar yr adnodau yma eto. Does dim rhaid dewis, ni ddylen ni ddewis. Felly dyma'r tri sy'n rhoi tystiolaeth. Yr ysbryd, dŵr a bedydd, a'r gwaed ar y groes. Ac mae'r tri yn cytuno a'i gilydd. Gair a gwirionedd. Gwirionedd ac ysbryd. Wrth i'r gred yma, y ffydd a'r ffeithiau, credu fod Iesu Meseia yn berson go iawn sydd wedi dod mewn i'r byd, wrth i hwnna wedyn gael ei briodi gyda'r profiad o Cariad Duw, dyna lle da ni'n ffeindio Cristnogaeth sy'n rhoi bywyd i ni. Dyna lle da ni'n ffeindio Cristnogaeth sy'n gallu yn cynnal ni. Pan mae gwirionedd ac ysbryd yn dod at ei gilydd. Achos weithiau, dydy'r profiadau ddim yna, na dyn. Mae'n profiadau, os ydych chi fel fi, mae'ch profiadau chi lan a lawr. Ac yr dyddiadau pan di'r profiad ddim yna, mae'n bwysig bod ni yn cofio beth da ni'n credu. Ar ddyddiau eraill, os ydych chi unwaith eto fel fi'n gadael i'ch emosiwn weithiau fynd chi bod math o lefydd, mae credu yn bwysig. Ond weithiau mae modd i just cred fynd yn gred sych yn does. Fel bita Weetabix heb lefrydd. Chi wedi trio neu'n harioed? Na brofiad ofnadwy. O, mae'n disgusting ydy. Ond, chybod, a difrifoli am eiliad, weithiau mae modd i gredu heb yr ysbryd fod felly. Dyna pan bod ni angen gwirionedd ag ysbryd gyda'i gilydd yn bywyd Cristnogol. Fel unigolion, ond hefyd fel teulu, fel eglwys. Mae'r dan sydd gyda ni heddiw yn gorffen drwy ddweud, a dyma'r dystiolaeth. Mae Duw wedi rhoi bywyd tragwyddol i ni. Ac mae'r bywyd hwn i'w gael yn ei fab. Felly os ydy'r mab gan rhywun, mae'r bywyd ganddo. Ond does dim bywyd gan yr rhai, dydy'r mab ddim ganddyn nhw. Mae'n atgoffa ni'n dydy. Diwedd y dydd, mae Iesu Grist yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Credu yn Iesu, profi Iesu. Pwyso ar Iesu a gadael Iesu yn cario ni. Dod â'n holl o fudiau at Iesu, cyffesu yn holl feiau a'n pechodau o flaen Iesu. Y mab sydd yn rhyddhau ni. Y mab sydd yn derbyn ni. A dyna pam yn bod ni'n canu efo Pantycelyn, Iesu, Iesu, rwy ti yn ddigon. A dwi'n gwybod amdano chi, ond dwi angen Iesu gymaint ag erioed. A dyna, mae awdur y llythyr yma'n atgoffa'r Effesiaid, a dyma oedd ar ynghalon ni i'n atgoffa ni bore yma. Amen.
Wel, mae'r band mynd i ddod fyny nawr, a diolch i Arwel am ddewis yr emyn nesaf yma. Mae'r emyn nesaf yma mewn ffordd yn grynhoad reit dda o thema gyffredinol llythyr 1 Ioan. Yng Nghrist ei hun, mae'n gobaith i. Ef yw ngoleuni nerth am can. Mewn stormydd lle mae sychder blin, fam ddiffyn y Duw yn y tân. Diolch Arwel. Dewch i ni gyd adrodd y gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd lan, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.